Thusim khat ana sim kit u hite. Jesu Christa tahsan in huhhinga na um ding ahi. Mi jousen Titanic twipi noiya alhah alhum April 14, 15, 1912 jan thusim hi ihet cheh diu tahsan aume. Chujan chun mi 1500 val in ahinkho ana chan in ahi. Hiche lah a hi John Harper le achanu kum 6 Titanic a tou lah a ana pang lhon in ahi. Kong keh tei dia ahet phat chun John Harper in achanu kum 6 chu lifeboat sunga aga thah lut in, chanu chomkhat joule ikimuto kit ding ahi tin aga dalha tan ahi. Achanu aga thahdoh thei le ama jong kihuhdoh thei ding dan ahin. Hinlah John Harper chun mipi lam joh ahin del phei in, hatah in kholhang asam in, numei chapang chule huhhinga umlou lai jouse lifeboat a lut un tin asam in ahi. Chujou chun kong chu boh ni akison, twi noiya alhalhum pan tai. Harper chun khangdong khat kom ajap phei in, huhhinga um nahi hitam tia adoh le amapan, ka um hih lai e ahin tin ahi. Harper in Pathen thu aseipeh in, huhhingna lampi ahil in ahi. Hinlah adoh kit le huhhing ahi deh lou lai aseipeh in, Harper in ama life jacket akiah chu asut lhan, hin kivon in kei sangin hin ding na ngaicha joi tin ape tan ahi. Hichun Harper in midang khat kom ajap phei kit in, Pathen thu aseipeh kit in ahi. Chomkhat jouvin khangdongpa kom ahin le jap kit in, huhhingna thu aseipeh kit in ahile, hichun khangdongpan Jesu ana kisan tan ahi. Mi 1528 twi sunga kijap ho lah a, mi gup bou lifeboat in ahung thah ahuhdoh in, hiche ho lah a chu khangdongpa jong hi ana pang ahi. Hiche thusim hi kum 4 jouva, hiche nikho kinit nia khangdongpan, mitlhi puma John Harper in, twi ajap lele a athi ding mi ho lah a, kipana thupha asei phonga, ama jeng in jong chujan a huhhingna ana kisan thu aseina a kijason ahi akiti. Aman asei bena a, buhbang lah adap behseh phat na chun, Harper chun ajap le jou tapon, ajonan, hatah in asam in, Jesu Christa tahsan in, chutile huhhinga na um ding ahi atin, aban chu ahinkho kichai hitante atin ahi. Hiche Pathen mipa hin abol ding kin thupi pen chu akibol chai ahitai. Mi jousen kihinso ding tia akisah lal laitah uva aman, ahinkho midang ho hinna achan theina diuva ana phaldoh ahitai. Mi jouse huhhinga um ding gelkhoh jeh a Jesu leiset a hung peng ahin, hiche kipana thupha midang seipeh ding hi ikinulim pen khat ahi. Ajeh chu koi hile Jesu Christa tahsan jouse chu huhhinga um ding, hinlah atahsan lou jouse vang chu tonsotna themmo chang ding ahi. Paul in, koi hile Pakai mina tao chan chu huhhinga um ding ahiye ati. Chule Paul le Silas in songkul ngahpa jah a Pakai Jesu tahsan le chun nang le na insung mi huhhinga na um diu ahi ati. Thusim akichai tai, ahinsun Dr. S. Sangloi. Bible context, Acts bung 16 chang 31, Rome bung 10 chang 13. Tuni nikho dinga thusoh lahkhom isim thei u hichan chun akichai tai. Muntina um kanam mite thusoh lahkhom hin ngai ho jouse nabonchauvin mangpha.